Sairam everyone. In this video, we'll be learning the notations for the bhajan Om Namo Bhagavate Vasudevaya. The bhajan notations are written in Dadra Tal. We'll be using Komal Ga and Komal Ni in this bhajan. I will sing the bhajan notations first, followed by the bhajan. Sa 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 ni sa re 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 sa re ga ga re sa ni sa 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 ni sa re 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 sa re ga ga re sa ni sa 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 ga pa ma ma ga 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 re sa ni sa sa ga pa ma ma ga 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 re sa ni sa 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 ni sa re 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 sa re ga ga re sa ni sa sa. Jai Sai Ram.